l'hirondelle, j'ai de bonnes nouvelles à vous donner de moi, à vous donner de moi. Le temps s'est arrêté de moudre, des chardons bleus, des grains de beurre. On a pu se remettre à coudre tous les parpillements du cœur. On a ramené les tendresses autour de soi pour avoir chaud. Le malheur a changé d'adresse, il n'a pas laissé sa photo. J'ai de bonnes nouvelles, vole l'hirondelle. J'ai de bonnes nouvelles à vous donner de moi, à vous donner de moi. Le temps s'est arrêté de fondre, vous n'avez pas changé non plus. Hier je n'aurais su répondre à tout ce que vous auriez dû. Hier j'étais dans la tourmente, à plus savoir d'où vient le vent, d'où vient que parfois on enfante tout le contraire des enfants. J'ai de bonnes nouvelles, vole l'hirondelle. J'ai de bonnes nouvelles à vous donner de moi, à vous donner de moi. Mais quand il y a trop de peine qui vous traversent en courant, on ne voit plus ni bois ni laine, on oublie ce qui est vivant. Puis un jour le bonheur vous blesse, vous met le cœur en désabri. On se déchire de tendresse, mais ça fait un si joli bruit. J'ai de bonnes nouvelles, vole l'hirondelle. J'ai de bonnes nouvelles à vous donner de moi, à vous donner de moi. Acheminez-moi vos histoires, je les veux toutes à présent. Je suis comme un grand réservoir, le soleil est tombé dedans. Et je gratterai la lumière avec mes ongles s'il le faut, pour illuminer vos chimères, pour rendre vrai ce qui est faux. J'ai de bonnes nouvelles, vole l'hirondelle. J'ai de bonnes nouvelles à vous donner de vous, à vous donner de vous. Ce fut à l'école déjà qu'on fit de nous des concurrentes. On se regardait chien et chat, on détestait les redoublantes. Souffre, douleur ou bien faillotte, on se poussait toujours plus haut. On s'arrachait les bonnes notes, on pleurait devant le tableau. On aurait pu rester frangine, ça nous aurait gagné du temps. Coude à coude, j'imagine qu'il n'aurait pas fallu longtemps pour qu'on soit toutes aussi bonnes, malgré les pionnes et les parents. Ensuite, en face des garçons, commença la grande offensive. On se fabriquait des façons, des rendez-vous sur l'autre rive. Et grande bringue ou Blanche-Neige, c'était à qui amènerait tous les boutonneux du collège à l'accompagner sur le quai. On aurait pu rester frangine, ça nous aurait gagné du temps. Bras dessus dessous, j'imagine qu'on aurait de ces débutants avant que la vie les assomme, puis faire des hommes, pas des enfants. Un peu plus tard, c'est la beauté qu'on nous érigea en barrière. On se retrouvait insultés si on n'était pas la première. Nos amitiés faisaient sourire, fallait nous crêper le chignon. Et tout ce qu'on pouvait se dire n'était que fadaise ou chiffon. On aurait pu rester frangine, ça nous aurait gagné du temps. Main sur l'épaule, j'imagine qu'on aurait pu, se regardant, voir qu'on était toutes assez belles. Et même celles qui ont pas le temps. C'est tout pareil dans nos métiers, on nous oppose et on nous monte en épingle pour mieux montrer qu'on se trouve en dehors du compte. Pour peu qu'on dépasse la tête, on est toujours une exception, chacune sur notre planète, ce qu'on a pu tourner en rond.
retrouvait. Frangine, on n'aurait pas perdu son temps, unissant nos voix, j'imagine qu'on en dirait 20 fois autant, et qu'on ferait changer les choses, et je suppose aussi les gens, et qu'on ferait changer les choses. Allez, on ose, il est grand temps. On a tant navigué sur tes canaux, on a fait tant de vagues sur ta peau, on a tant labouré ton ventre, on a tant escaladé tes sommets, tant exploré ton monde au plus secret, reposé le long de tes pentes, avec espoir ou épouvante. Que se défait le paysage, que se décale ton image, et qu'on voudrait que tu te vois déjà moins belle qu'autrefois. Mais pourtant, tu es belle, Marie, Marie Géographie, belle comme un pays meurtri. Ces nues en bleu tout comme fleuves, comme rivières et ruisseaux, tes veines marquent sous la peau, gonflant sous des tendresses neuves. Ne nous cache plus tes méandres, ils sont emplis de notre sang, ils nous ont tous rendus vivants, s'ils t'ont laissé un peu plus tendre. C'est alors que tu es belle, Marie, Marie Géographie, belle comme un pays meurtri. Si au plus doux de tes collines se produisent hier ou demain quelques glissements de terrain, tu n'en dois pas être chagrine. Ne regrette rien pour la source où tous ensemble nous buvions, même si quelques alluvions sont venues la rendre plus douce. C'est alors que tu es belle, Marie, Marie Géographie, belle comme un pays meurtri. S'il a neigé même en automne dans la forêt de tes cheveux, si tes rameaux sont moins nombreux, si toute couleur t'abandonne, ne cherche plus les artifices, si tu renonces à flamboyer, tu es si douce à regarder, beau signe sur les tons, tu glisses. C'est alors que tu es belle, Marie, Marie Géographie, belle comme un pays meurtri. N'écoute pas ceux qui racontent que tu as perdu ta beauté, tu n'en finis pas d'exister, fleuve, tu vois tes eaux qui montent. Tu t'es multiplié sans guerre et c'est si beau pour un pays de croître sans avoir failli, d'ignorer même les frontières. Moi je dis que tu es belle, Marie, Marie Géographie, belle comme un pays meurtri. Oui, tu es belle, Marie, Marie Géographie, qui n'a jamais fini de nous donner la vie. On
se connaît un peu, j'espère, on s'est déjà souri beaucoup. Le chemin qui nous reste à faire a pris des airs de rendez-vous. Et ça pourrait sembler tout rose, un peu trop facile, je sais, à tant chanter de belles choses. Un peu de plus, on y croirait, mais moi, je ne sais pas, je ne sais pas. J'avance et je me bats, mais moi, je ne sais rien, je ne sais rien. Je cherche mon chemin. On pourrait mener sans encombre une belle histoire d'amour, en gommant en douce les ombres, en ne gardant que les contours. Je vous dirais, laissez-vous faire, j'ai tout compris, c'est comme ça, sans dire que je désespère de n'y rien comprendre parfois. Mais moi, je ne sais pas, je ne sais pas, j'avance et je me bats, mais moi je ne sais rien, je ne sais rien, je cherche mon chemin. Je pourrais aussi faire à croire que je ne chante que pour vous. Ça serait bien peu de mémoire que de nier ce plaisir fou que je prends en pleine lumière. Et même sans me détourner, l'amitié que je donne entière m'est au centuple renvoyée. Mais moi, je ne sais pas, je ne sais pas, j'avance et je me bats, mais moi, je ne sais rien, je ne sais rien, je cherche mon chemin. On veut nouer des habitudes, mais à se battre dans son coin, on prend un pli de solitude, on embroussaille son chemin. C'est avec vous que je suis forte, et je vous reviendrai toujours. Mais quand j'aurai passé la porte, laissez-moi douter à mon tour. Car moi, je ne sais pas, je ne sais pas, j'avance et je me bats. Car moi, je ne sais rien, je ne sais rien, je cherche mon chemin. Car moi, je ne sais pas, je ne sais pas, j'avance et je me bats. Car moi, je ne sais rien, je ne sais rien, je cherche mon chemin. Vous n'avez pas à vous en faire pour mon mystère. Ne vous faites aucun souci pour mes petits secrets. Merci. Je suis la femme l'éternelle, celle dont on voit tant et plus le soutien-gorge de dentelle passé sur tous les autobus. Mon collant va bientôt vous plaire, mes fesses au niveau de vos yeux. Quant à mon slip, il prolifère dans le métro, c'est merveilleux. Vous n'avez pas à vous en faire pour mon mystère. Ne vous faites aucun souci pour mes petits secrets. Merci. Je suis la fée, je suis l'ondine qui récure ses cabinets avec une poudre divine à côté d'un papier duvet. Je suis l'unique, la première, je suis l'adolescente en fleurs, celle qui montre son derrière pour vendre un réfrigérateur. Vous n'avez pas à vous en faire pour mon mystère. Ne vous faites aucun souci pour mes petits secrets. Merci. Je suis la fleur tendre et fragile, ouvrant sa corolle au matin, à condition que je m'épile, mais ça repousse et c'est vilain. Ma fraîcheur sera comme neige, il serait pourtant plus prudent qu'après 5 heures je m'asperge d'un odoricide dément. Vous n'avez pas à vous en faire pour mon mystère. Ne vous faites aucun souci pour mes petits secrets. Merci. Je suis libre, je cours, je vole, même les quelques jours du mois. Rien n'entrave ma course folle avec les tampons ou plala. Ma beauté est toujours à l'aise, vous le savez, vous qui voyez cet étalage de prothèses dans votre journal familier. Vous n'avez pas à vous en faire pour mon mystère. Ne vous faites aucun souci pour mes petits secrets. Merci.
Approchez, je suis votre rêve, à cet étal de boucherie. Un jour miraculeux se lève, où mon corps sera mis à prix. Mais bientôt, merveille, cet esclavage aura vécu. Bientôt, enfin, je serai vieille, vous ne m'imaginerez plus. Je n'en aurai plus rien à faire de mon mystère. Je n'aurai plus aucun souci, ni de petits secrets, merci. On ne mettra plus en vitrine ni mes dessus, ni mes dessous. J'aurai enfin, pauvre poitrine, des varices et le ventre mou. Je me vautrerai dans mon âge, je vous ferai n'importe quoi, sans qu'on m'emmerde à chaque page avec tout ce qu'il ne faut pas. Et je serai, pour vous déplaire, un gros mystère. Vous vous ferez bien du souci, je garde mon secret, merci. Un bateau s'est cassé, Baptiste, nous n'irons plus sur les rochers. Les gens de la côte sont tristes, ils ont le cœur tout arraché. Un bateau s'est cassé, il sombre, bien sûr ce n'est pas le premier, mais avec lui s'approche l'ombre, nous n'irons plus jamais pêcher. Un bateau s'est cassé, Gaël, il vomit du noir assassin, il tue la mer et avec elle tout ce qui vivait dans son sein. Il endeuille à jamais les plages, il désespère les marins, empoisonne les coquillages et les oiseaux mourront demain. On me dira, reste à ta place, occupe-toi donc des enfants. Avec quoi veut-on qu'on les fasse, ces chansons de vagues et de vent? Avec quoi veut-on qu'on les berce, tous ces enfants désenchantés? Quand je pense à ce qu'on leur laisse, je n'ose plus les regarder. Un bateau s'est cassé, Carole, un bateau empoisonne tout et les beaux poèmes s'envolent. On vit dans un monde de fous. Demain, ça en sera un autre. Et pourquoi ça s'arrêterait? On se repassera la faute, la belle jambe que ça nous fait. Un bateau s'est cassé, Grégoire, on veut déjà nous rassurer. Et pourtant, c'est la mer à boire et puis à en crever. Un bateau, mais demain, Karine, puisqu'un bateau a pu faillir, demain, ça sera une usine qui sera la mort à venir. On me dira, vas-tu te taire? Mais demain tout sera foutu. Qu'auront-ils fait de notre terre? Nous n'irons plus, nous n'irons plus, nous n'irons plus au bois les mômes. Tous les arbres sont défeuillés. Restera-t-il quelques fantômes pour dire nous avons été? Un bateau s'est cassé, Armel, et nous irons sur les rochers avec nos seaux, avec nos pelles, comme si rien n'avait changé. Mais ça ne sera pas du sable, nous n'y ferons pas de château dans tout ce noir irréparable. L'espoir s'enlisera bientôt, tout comme crèvent les oiseaux. Ils sont d'une couleur unique, le bleu. Ce n'est pas le bleu angélique, mais pour un
On les prendrait bien pour des anges, un peu déchus, un peu tombés, tant ils ont le regard étrange de bleu cerné. Bien curieuse est leur tendresse pour peu qu'on s'y abandonne, ils vous laissent couverts de bleu. Ils brûlent en ne voulant le dire, ou seulement par dérision. Ils sont les premiers à sourire de leur passion. Mais quand trop fort ça tourbillonne, quand c'en est trop d'avoir 15 ans, trop dur de n'attendre personne, d'aimer si fort sans rien dedans, sans rien dedans. Il se dessine à l'encre bleue des larmes par jeu. Couleur précise, ce bleu. Par quoi tant d'autres se déguisent, oui mais pas eux. Ils le malmènent, ils le délavent, le portent au-delà des saisons. En piétinant la mode, ils savent qu'ils ont raison. Ils sont de la couleur des vagues, ou mieux, de ces bleuets qui se divaguent en chemin bleu. Au milieu des champs bien trop sages, oubliés par le désherbant, ils sont cette traînée sauvage, bravant le temps. Mais quand trop fort ça déménage, quand c'en est trop d'avoir 13 ans, de cogner son cœur à la cage, et quand grandir met trop de temps, trop de temps. Il se dessine à l'encre bleue des larmes par jeu. L'amour déjà monte en graine chez eux. C'est un rempart contre la haine, contre le feu. En les voyant toujours j'espère qu'ils n'iront pas jusqu'au moulin et que leurs graines dans la terre feront demain, feront un monde à leur mesure ou bleu. Et rouge et vert et sans fêlure vivront heureux. Et même si parfois ils doutent, si leur cœur est trop lourd pour eux, je leur dis, voyant sur la route, qu'ils ont le bleu. Ne boudez pas votre tendresse, il se peut qu'elle vous tienne chaud. C'est pour aimer que le temps presse, même si c'est un peu trop tôt, un peu trop tôt. Même si tombe sur le bleu des larmes, c'est peu. C'est peu. C'était une maison douce, une maison de bonne aloi, juste ce qu'il faut de mousse répartie aux bons endroits, assez de murs pour connaître une chaleur bien à soi, et ce qu'il faut de fenêtres pour regarder sans effroi. Non, non, je n'invente pas, mais je raconte tout droit. Elle ouvrait parfois sa porte à ceux qu'elle choisissait. La serrure n'est pas forte, maison, tu n'as pas de clé. Mais avec sa confiance, jamais elle ne pensa qu'on pût user de violence pour pénétrer sous son toit. Non, non, je n'invente pas, mais je raconte tout droit. Advint qu'un jour de malchance, une bande s'approcha. On sonne à la porte, on lance des coups de pied, ça et là. À plusieurs on s'encourage, on prétend qu'elle ouvrira. Et commence le saccage, la porte, on l'enfoncera. Non, non, je n'invente pas, mais je raconte tout droit.
Sauvagement ils pénètrent, dévastant tout devant eux. Ils obligent les fenêtres à s'ouvrir devant le feu. Avec leurs couteaux, ils gravent des insultes sur les murs et s'en vont faisant les braves quand tout n'est plus que blessure. Non, non, je n'invente pas, mais je raconte tout droit. La maison depuis ce crime n'a plus d'âme ni de nom, mais elle n'est pas victime, c'est de sa faute, dit-on. Il paraît qu'elle a fait preuve d'un peu de coquetterie, avec sa toiture neuve et son jardin bien fleuri. Non, non, je n'invente pas, mais je raconte tout droit. D'ailleurs, une maison sage ne reste pas isolée. Celles qui sont au village se font toujours respecter. Quand on n'a pas de serrure, il faut avoir un gardien. C'est chercher les aventures que de fleurir son jardin. Non, non, je n'invente pas, mais je raconte tout droit. Si vous passez par la route et si vous avez du cœur, vous en pleurerez sans doute, c'est l'image du malheur. Mais rien, pas même vos larmes, ne lui portera secours. Elle est loin de ses alarmes, elle est fermée pour toujours. Non, non, je n'invente pas, mais je raconte tout droit. J'ai raconté l'histoire de la maison violentée. C'est pas pour qu'on puisse croire qu'il suffit de s'indigner. Il faut que cela s'arrête, on doit pouvoir vivre en paix, même en ouvrant sa fenêtre, même en n'ayant pas de clé. Non, non, je n'invente pas, moi je dis ce que je dois. C'est pourtant vrai qu'elle est belle, mais on ne le dit pas. Sa beauté n'est pas de celles qui font vendre les bas. Elle est comme un beau navire, entoilé largement. Au moins quand elle chavire, c'est qu'il y a du vent. On l'a dit pourtant sereine, ronde Madeleine, ronde, ronde Madeleine, ronde qui n'est pas en peine et qui voudrait dire au monde que les rondes abondent, qu'il en est qui désespèrent d'être jamais linéaires et que la révolte gronde chez les rondes, les rondes. Elle a incurvé sa vie autour de sa rondeur. Elle s'habille de rire et de robes à fleurs. À la mode, elle résiste et met ce qui lui plaît. Pourquoi s'habiller de triste quand on a le cœur gai? Ce n'est pas ça qui la gêne, ronde Madeleine. Ronde, ronde Madeleine, ronde qui n'est pas en peine et qui voudrait 2 secondes que le monde réponde, qu'enfin on écoute celles qui ne sont pas irréelles et que souffle un vent de fronde chez les rondes, les rondes. Quand elle se met à table, c'est pour mieux partager le plaisir irremplaçable de se savoir aimer. Elle cueille la tendresse et la donne à manger. Dans un monde qui vous blesse, il faut se protéger. C'est le bonheur qui l'amène, ronde Madeleine, ronde, ronde Madeleine, ronde qui n'est pas en peine et qui voudrait que les rondes dévergondent le monde, qu'on veuille enfin reconnaître qu'on a le droit d'apparaître dans sa nature profonde, même les rondes, les rondes. Je ne crois pas qu'elle ignore tous les mauvais plaisants,
tous ceux qui se déshonorent en propos méprisants. Non, mais elle a mieux à faire. Une vie c'est si court, faut la vivre tout entière et sans faire un détour. Elle aura rempli la sienne, ronde Madeleine, ronde, ronde Madeleine, ronde qui n'est pas en peine et qui voudrait que les rondes refondent le monde, puisqu'enfin ça se devine, elles sont à l'origine et que même la terre est ronde, elle est ronde, elle est ronde, et que même la terre est ronde, elle est ronde, elle est ronde. D'abord elle a goûté la pomme, même que c'était pas très bon. Y avait rien d'autre alors en somme, elle a eu raison, eh bien non. Ça l'a pourtant arrangé l'homme, c'était pas lui qui l'avait fait. N'empêche il a bouffé la pomme, jusqu'au trognon est vite fait. Oui mais c'est la faute à Ève, il n'a rien fait lui Adam. Il a pas dit femme je crève, rien à se mettre sous la dent. D'ailleurs c'était pas terrible, même pas assaisonné. C'est bien écrit dans la Bible, Adam il est mal tombé. Après ça quand Dieu en colère leur dit avec des hurlements, manque une pomme à l'inventaire, qui l'a volée c'est toi Adam. Ève s'avance à fanfaronne et dit mais non papa c'est moi. Mais d'ailleurs elle était pas bonne, faudra laisser mûrir je crois. Alors c'est la faute à Ève s'il les a chassés d'en haut. Et puis Adam a pris la crève, il avait rien sur le dos. Ève a dit attends je cueille des fleurs, c'était trop petit, fallait une grande feuille pour lui cacher le zizi. Après ça quelle triste affaire, Dieu leur a dit faut travailler. Mais qu'est-ce qu'on pourrait bien faire? Ève leur a dit j'ai trouvé. Elle s'arrange à la salope pour faire et porter les enfants. Lui poursuivait les antilopes et les lapins pendant ce temps. C'est vraiment la faute à Ève si Adam rentrait crevé. Elle avait une vie de rêve, elle s'occupait des bébés, défrichait un peu la terre, semait quelques grains de blé, pétrissait bols et soupières, faisait rien de la journée. Pour les enfants, ça se complique. Au premier fils, il est content, mais quand le deuxième rapplique, il devient un peu impatient. Le temps passe, Adam fait la gueule, il s'aperçoit que sa nana va se retrouver toute seule avec 3 bonhommes à la fois. Là c'est bien la faute à Ève, elle n'a fait que des garçons. Et le pauvre Adam qui rêve de changer un peu d'horizon, lui faudra encore attendre de devenir grand-papa pour tâter de la chair tendre, si même il va jusque-là. En plus pour faire bonne mesure, elle nous a collé un péché. On se repasse et puis qui dure, elle a vraiment tout fait rater. Nous les filles on est dégueulasses, paraît que ça nous est naturel. Et les garçons comme ça passe par chez nous, ça devient pareil. Mais si c'est la faute à Ève, comme le bon Dieu l'a dit, moi je vais me mettre en grève, j'irai pas au paradis. Non mais qu'est-ce qu'il s'imagine, j'irai en enfer tout droit. Le bon Dieu est misogyne, mais le diable il ne l'est pas. Ah!